Pues estamos aquí en el Ángel de la Independencia en la Ciudad de México y el motivo de nuestra reunión es, primeramente, tenemos derechos como mexicanos y un derecho elemental es la libertad de expresión. Por eso hoy nos reunimos en un lugar público que es aquí el Ángel de la Independencia, pero también como cristianos tenemos ese amor a Dios primeramente y desde luego al pueblo de Israel, esta nación que Dios ha bendecido en gran manera. Y nosotros, al estar aquí convocados, nuestro propósito no es otro más que orar por Israel, así como también oramos por México, oramos por las naciones, también bendecimos a esa nación y a todo el pueblo judío. Entonces esa es la finalidad, bendecir a Israel. Vamos sembrando una semilla y el año que entra vamos a hacer más, y en 2 años vamos a hacer más. Y cada año va a ir creciendo, el año que entra son 75 años de establecimiento y la independencia del Estado de Israel. Y bueno, este año tenemos todo un año que vamos a empezar a celebrar los 70 años de las relaciones diplomáticas entre México e Israel. Cuando Israel tenía 5 años de su independencia, México pues, obviamente se apuntó y empezó con sus relaciones diplomáticas que han sido fructíferas. Ha habido embajadores como Rosario Castellanos y como gente como Rafael Rodríguez Barreda, que han sido embajadores de México en Israel. Gente de altísimo nivel cultural, educativo y sobre todo muy representativos de México que han estado en el Estado de Israel. Y bueno, hay que celebrar. Mi esposa y yo representamos a la Embajada Cristiana Internacional Jerusalén, por sus siglas ISEG, y aquí nos acompañan todos estos jóvenes, que eso es una bendición, y nos está acompañando también José Mitrani, Silvia y nuestra amiga reportera May Zambra, que está tomando la foto. Y bueno, pues estamos aquí solo como una muestra de amistad de México con el Estado de Israel.